Goodemorjes, Lebenswasser Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Wiesbauer. Mie freit daut soo sea, die hia vondoag aun Sindach zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen, dan dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Heim nenkomen un met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen. Vondoag es bloos een besondra Sindach, wiels vondoag fang wie aun met de Wäa es Jesus Drama, waut wie äwa dree Sindach woaren aufspälen. Un soo dise Sindach, vondoag woa wie kjikjen no Jesus sien Läwen. Näakjsten Sindach woa wie kjikjen no Jesus sien Doot un Oppstonunk. Un de dredde Sindach, Dezamba de 19., woa wie kjikjen no Jesus siene Jeburt. Un wie woaren jieda Sindach junt dree Jeläajenheiten jäwen toom daut kjikjen. Daut woat Klock 9 zemorjes sennen, Klock 11 zemorjes, un dan noch Klock 7 zeowes. Eene goode Jeläajenheit om june Frind un Famielje enloden toom rut to komen, toom disen Drama met junt toop to kjikjen. Un soo, wie kjikjen soo wieda wajch fa disen Sindach, doa woat nich Kjinjakjoakj sennen fa de Ellasch von 6 bat 12 Joa oolt. Soo moak junt daut. Oba fa june Kjinja, waut unja 6 Joa sent, doa woat doch noch Kjinjakjoakj sennen, soo aus normal. Un soo, wie loden junt en, de Kjinjakjoakj to brucken. Noch een Dinkj, ekj well junt jlikj bloos oppmoakjsom to moaken, daut wie erwoaten, daut dit woat soo voll sennen, doa woaren een Deel Menschen komen disen Drama kjikjen. Un soo, wan du moakjen deist, daut dit woat een bät voll un du hast dän Drama aul eemol jeseenen, dan well wie die Moot toospräakjen, moak Rum fa de Menschen, waut daut noch nich haben jeseenen. Doa woat uk eent waut oppjestalt sennen, doa enne Kjinjakjoakj doa unjen, wua de 6 bat 12 Joa jeweenlich sent, wua du uk kaust dän Drama kjikjen von doa, wan du west Rum moaken fa de Menschen, waut daut noch nich haben jeseenen. Oba wie kjikjen wieda wajch fa daut un welkom tus. Wie wellen daut ieeschte aunfangen met de Bekauntmoakunk. Dezamba dän 15. es hia een Theme Night jeplont fa de Jugend. Hia es de Video fa daut. Dit Announcement es fa aule Jugend von 13 bat 25 Joa. Mie freit daut soo sea, junt to seenen, daut wie woaren dit Joa wada een Wienachts Theme Night haben. Daut woat dän 15. Dezamba sennen. Daut es medwäakjs zeowes Klock 7. Jie sent aule enjelot un du best uk enjelot. De Grinch. 15. Noch een Wienachtsdinkj. Ha, 15. Dan sie ekj oba aul drock. Klock 4 saul ekj äwa Räj kjikjen un dan doa noch kjikjen. Lota, uk aus met mie selfst. Ekj kaun nich daut wada canceln. Oba doa woat Äten sennen. Oba wan ekj uk wudd komen, waut wudd ekj mie auntrakjen? Well, daut es de perfekte Jeläajenheit om june Wienachtsweatasch to brucken, june von Jeheet. Wan jie nich een Kostüm haben, toom junt auntrakjen, dan komt met root ooda jreen un wie woaren some accessories haben fa junt. Okay. Un soo woat et. Dezamba dän 15., Klock 7, bie Lebenswasser Kjoakj, aule Jugend von 13 bat 25 Joa oolt. Perfect. Sounds good. Cheese. Awesome. We're done. Dezamba dän 17., Klock 6 un Klock 8 zeowes, hia bie Lebenswasser Kjoakj, woat de Christian Community Choir rutkomen un dee wellen ons doa met een Wienachtskonzert väabrinjen. Soo, doa woat een Chor sennen, doa woat uk een Orchestra sennen, un wie wellen die twee Jeläajenheiten jäwen toom daut kjikjen, soo daut es Klock 6 un Klock 8 zeowes. Soo, lot aul june Frind un Famielje en un komt rut fa disen Wienachtskonzert. Dezamba dän 17. Dezamba dän 24., Klock 5 un Klock 7 zeowes, woa wie june Famielje enloden rut to komen to onsen Wienachtsowent hia bie Lebenswasser Kjoakj. Daut woat eene goode Tiet sennen von Aunbädunk, eene Bootschoft aunhorchen, doa woat aule Sorten Äten sennen un veschiednet toom drinkjen. Soo brinjt june Famielje rut fa disen Owent. Daut es eene goode Jeläajenheit toom Jemeenschoft buen met june Famielje un uk met june Frind hia bie Lebenswasser Kjoakj. Soo moak junt daut, daut es Dezamba dän 24., Klock 5 un Klock 7 zeowes. Un dan moak junt daut, no dän 24. woat doa nich noch een Gottesdeenst sennen, bat Januoa dän 2. Soo moak junt daut, Dezamba dän 25. un uk dän 26. woat hia nich Gottesdeenst sennen, hia bie Lebenswasser Kjoakj. Noch eene Städ, wua wie wellen junt Moot toospräakjen toom Poat aunnämen, es ons Kummerkaussen. Kummerkaussen es een nieet Dinkj, waut wie dit Joa proowen doonen. Un du frajchst die veleicht, waut es een Kummerkaussen? Een Kummerkaussen es eene Doos, waut du die kaust holen bie dän Informationsdesch. Un de Informationsdesch, dee woaren die eene Doos jäwen, dee woaren die een Papia jäwen. Un dise Doos kjenn jie met no Hus nämen un dan kjenn jie dee voll Äten stalen un dan kjenn jie dee Dezamba dän 24. zeowes trigj no Lebenswasser Kjoakj brinjen. Un dan woa wie toop met de Banco de Alimentos dise Kummerkaussen rutfieren to de Famieljes, waut nich jenuach to äten haben. Un soo, wan jie no dän Informationsdesch gonen, dee woaren junt een Papia jäwen. Doa opp daut Papia woaren veschiedne Sachen sennen, waut jie kjennen kjeepen, toom enne Doos nenn saten. Un daut es nich, daut jie motten aules opp daut Papia kjeepen, oba jie kjennen een bät utwälen, jie de Doos soo toopstalen, aus waut junt interessieren deit. Un wie haben een Ziel jemoakt, daut wie wellen 250 Kummerkaussen reed moaken fa Dezamba dän 24. Un soo väaje Sindach haud wie daut oppjemoakt un jie haben aul meist krakjt 100 Kummerkaussen met no Hus jenomen. Soo, ekj well een grootet Dankscheen sajen fa daut. Soo, nu sent doa noch eemol 150. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen, aus Famieljes, go no dän Informationsdesk, holt junt een Kummakossen, waut jie kjennen toopstalen met june Famielje toop, un dan daut jie daut kjennen trigjbrinjen, Dezamba dän 24. Un wan dee 150 uk noch aula woaren, dan woa wie doa noch mea hanbrinjen. Bloos daut wie kjennen een Säajen sennen to de Menschen, waut nich jenuach to äten haben, äwa dise Wienachts-Heljedoag. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen, go no dän Informationsdesk un holt junt Kummakossen. Jieda Sindach, 10:30 zemorjes, hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Eene goode Jeläajenheit, om tweschen de Gottesdeenst komen, enstonen un jebäden. Jeweenlich es daut enne ieeschte Klausstow, oba nu en dän Moonat von Dezamba woat daut enne Kjinjakjoakj sennen, doa woa de 6 bat 12-joaje Kjinja jeweenlich sennen. Soo moak junt daut un wie loden junt en, 10:30 zemorjes. Un dan toolatst, wie haben een Lebenswasser Kumma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust verbiekomen, wan die doa Äten fälen deit, diene Kumma es veleicht een kjlien bät ladich. Un de Diakonen woaren junt een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Kumma komen, om met unjastetten, met de Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Goode Morjen, aula. Welcome to Lebenswasser. Mie freit daut, daut jie hia sent. Dankscheen fa rutkomen vondoag. Dankscheen fa hia met ons toop sennen. Wie wellen vondoag bloos no de gaunze Wienachtsjeschicht kjikjen, nich bloos no de Wienachtsjeschicht. Wie denkjen aun Wienachten, oba wie wellen kjikjen no Jesus siene Jeschicht. Un soo, wie woaren lota en dän Drama doonen. Soo, dankscheen fa rutkomen. Mie jeit daut goot äwa Wienachten, mie jeit daut scheen, wan daut Wienachtstiet es un reed moaken fa Wienachten, Jeschenkja un Lichta un aul dee scheene Dinja. Ekj hop, junt haft daut uk aul scheen jegonen. Jie woaren bloos met dise Wienachtsjeschicht, ooda de Jeschicht von Jesus, bloos uk noch dolla en de Christmas Spirit nenkomen, daut jie bloos woaren wieda wajch kjikjen fa Wienachten. Mie jankat hia bloos haustich noch een poa Dinja noch eemol to sajen, waut Kenneth aul deed. Wie haben nich Kjinjakjoakj fa de 6 bat 12-joaje Kjinja. Oba wie haben doa Kjinjakjoakj fa de gaunz kjliene Babys. Von gaunz kjlien bat 5 Joa. Un soo, wan hia opp eemol nu noch wäa es un jie wellen nu noch june Kjinja doa schwind nenbrinjen, jie kjennen daut doonen. Un wan jie met june Kjinja toop wellen sitten, jie kjennen daut doonen. Wie wudden daut roden, daut jie met june Kjinja toop sitten hia enne Kjoakj. Bloos daut jie june Kjinja kjennen lieren äwa de näakjste dree Sindach, bloos respektvoll sennen met de Menschen, waut rom an sent, ruhich sennen, nich nenn un rut gonen. Un soo, daut es bloos eene goode Jeläajenheit fa junt aus Elren, met june Kjinja toop sitten. Soo, wan jie noch wellen daut doonen, oppstonen un june Kjinja gonen holen ooda met an toop sitten, jie sent frie, toom daut doonen. Wie wudden froagen, daut jie de Kjinja nich wudden rut un nenn gonen, ooda aula, daut jie opp june Sett bliewen, soo goot aus mäajlich. Meist woat es de Worship, woa een poa Leeda haben, un dan no daut woat de Drama sennen. Soo, wan jie kjennen sitten bliewen, soo goot aus mäajlich, daut woat ons sea väl halpen. Un soo, vondoag woat de Jeschicht sennen en dän Drama von Jesus un sien Läwen. Un dee Tiet aus hee en de Ministry wia, un hee jinkj un hee räd met Menschen, hee heeld Menschen. Ekj well junt daut bloos sajen, daut woat een bät lud sennen, aulewäasemol. Un doa woat veleicht een bät gruselje Dinja passieren. Un daut woat soo luten, daut es Bloot, oba daut es nich Bloot. Doa woat kjeena nich wee jedonen hia on stage. Un jie froagen veleicht noch, wuasoo moak wie daut soo, wuasoo doo wie daut soo gruslich moaken? Un ekj jleew, wie doonen daut noch lang nich soo aufspälen, aus daut werkjlich es jewast. Välmol doo wie de Bibeljeschichten von waut Jesus jedonen haft, sea met Zocka äwaschmäaren. Un daut woat veleicht nich sennen soo oajch jewast. Oba wan wie de Bibel läsen, daut es waut daut sajcht. Un soo, ekj well junt bloos aul en verop sajen, daut woat opp sommje Städen veleicht een bät gruslich sennen, een bät lud sennen. Un oba dan kjenn wie bloos een bät ons doa nenloten, woo kunn et sennen jewast, aus Jesus opp dise Ieed wia. Un aus hee hia han kjeem, toom met de Menschen räden. Hee kjeem fa de Kranken, hee kjeem fa de Lomen, hee kjeem fa de Blinde, hee kjeem fa de Menschen, waut besäten wieren met beese Jeista, toom dee frie moaken. Un vondoag woa wie een kjlien bät von daut kjennen seenen, soo aus daut woat aufjespält, aus hee kjeem toom Menschen frie moaken. Un soo, näakjste woa wie aunfangen met Worship. Un ekj wudd bloos froagen, daut jie aula oppstonen. Wie wellen bloos de Tiet haben von Aunbädunk, ver wie dän Drama seenen. Un soo, daut haft nich met dän Drama to doonen. Dise Aunbädungstiet es bloos fa die un fa Gott. Bloos tweschen die un Gott, daut du woascht eene Jemeenschoft haben vondoag zemorjes un bloos am feelen. Voda em Himmel, dankscheen, daut wie hia kjennen sennen en dien Hus. Dankscheen fa dise Wienachts-Season, wua wie bennen sent. Wie kjikjen trigj no de Jeschicht von die un soo aus du jeläft hast opp de Ieed un soo aus du hast Menschen jeheelt. Un wie woaren seenen een poa Sindach wieda von de Jeschicht, soo aus du dise Ieed kjeemst, aus du jebuaren wortst. Dankscheen fa dise Jeschicht. Oba wie weeten, fa ons es daut mea aus bloos eene Jeschicht. Fa ons es daut eene perseenelje Jemeenschoft met die, waut wie kjennen haben. Dankscheen doafäa. Un ekj froag bloos, Gott, daut du woascht ons aunhieren met dien Heiljen Jeist, daut wie vondoag woaren derch dise Jeschicht un derch de Aunbädungstiet bloos die bäta kjanen lieren. Daut wie woaren daut kjennen beauntwuaden, wäa es dis Jesus? Un daut wie woaren kjennen sajen, dis Jesus fa mie es waut emma daut es en dien Läwen. Un soo, dankscheen, Jesus, daut wie kjennen en diene Jäajenwoat sennen. Dankscheen, Heilja Jeist, daut wie kjennen die lowen un die priesen un die aunbäden. Amen. Daut Leet dee sung von Enjel, aus du en dee Kjrebb lieechst, daut schault noch derch de Welt vondoag. Sie froo, Fräd opp Ieed, de kjemt opp ons nu sien Jefoll, sien Nomen es Jesus. Sie froo, de Kjennich kjemt fa ons, näm aun waut Leew jemoakt? Jo, disen hab ekj selfst jemoakt. Woo lang helst du ons noch en Twiewel? Wan du de Christus best, dan saj ons daut kloa un dietlich. Ekj saj junt, oba jie jleewen nich. De Woakjen, waut ekj en mien Voda sienen Nomen doo, dee räden von mie. Oba jie jleewen nich, un jie sent nich miene Schop. Miene Schop kjanen miene Stemm. Un ekj kjan an, un dee komen mie hinjaraun. Ekj jäw an eewjet Läwen, un dee woaren niemols omkomen. Dee woaren niemols ut miene Henj jeräten woaren. De Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena woat dee ut siene Henj rieten. Ekj un de Voda, wie sent eent. Ekj hab junt väl Woakjen jewäsen vom Voda. Fa waut von dise Woakjen well jie mie steenjen? Wie steenjen die nich wäajen daut goode Woakj, oba wäajen daut Lastren, wäajen du een Mensch die selfst to Gott moakst. Wan ekj nich mien Voda siene Woakjen doo, dan jleeft nich. Oba wan ekj doo, wan jie uk nich aun mie jleewen, dan jleeft doch aun de Woakjen, soo daut jie seenen un jleewen, daut ekj un de Voda, wie sent eent. Bitte, jeff mie to drinkjen. Du best een Jud un ekj sie eene samaritasche Fru. Wuarom frajchst du mie no een Drinkj? Wan du bloos wist, met wäm du räden deetst un waut fa Jeschenkj Gott fa die reed haud, dan wurscht du mie no Wota froagen un ekj wudd die läwendjet Wota jäwen toom drinkjen. Oba du hast nich een Strank, uk nich een Ama. Un dis Borm es sea deep. Von wua wurscht du daut läwendje Wota nämen? Un to bowen aun, jleefst du, daut du jrata best aus ons Väavoda Jakob, dee ons dis Borm jejäft haft? Woo kaust du bätret Wota aunbeeden, aus waut hee un siene Säns un siene Tieren jlikjen? Aul dee, waut von daut Wota woaren drinkjen, dee woat wada darschten. Oba dee, waut von daut Wota woaren drinkjen, waut ekj an jäw, dee woat niemols mea darschten. Doa woat eene äwarannende Kjwal en an, waut an eewjet Läwen jeft. Bitte, jeff mie dit Wota. Dan woat mie niemols mea darschten un dan bruck ekj nich mea häakomen Wota holen. Go hol dien Maun. Ekj hab kjeen Maun. Du sajchst de Woarheit. Du hast kjeen Maun. Du hast fief Mana jehaut. Un du best nich mol befriet met dän Maun, met däm du nu toop läfst. Soo, du hast bestemt de Woarheit jerät. Du motst een Profeet sennen. Soo, nu saj mie mol, wuarom jleew jie Juden soo faust, daut Jerusalem de eensje Städ es toom aunbäden, wäarent wie Samarita jleewen, daut daut hia opp dise Boaj es, wua onse Väavodasch aunjebät han? Jleew mie, leewe Fru, de Tiet kjemt, wua daut nich woat wichtich sennen, aus jie dän Voda opp dis Boajch ooda en Jerusalem woaren aunbäden. Jie Samarita weeten weinich von däm, wäm jie aunbäden, wäarent wie Juden am goot kjanen. Wäajen Erleesunk kjemt derch de Juden. De Tiet kjemt, un en Werkjlichkjeit es dee aul hia, wua woare Aunbäda woaren dän Voda aunbäden, en Woarheit un em Jeist. De Voda, dee sieekjt soone, dee am opp disen Wajch woaren aunbäden. Wäajen Gott Jeist es, motten aul dee, dee am aunbäden, am em Jeist un en Woarheit aunbäden. Ekj weet, daut de Messias, dee woat komen. Un wan hee ieescht kjemt, hee woat ons aules kloa moaken. Ekj sie de Messias. Ekj mott aul dit seenen. Woo wieescht du, Liera? Hast du vondoag waut jejäten? Ekj hab waut to äten, wua jie nuscht von weeten. Haft jemaunt die Äten jebrocht, wäarent wie wajchjegonen wieren? Miene Noarunk kjemt von dän Wellen Gottes doonen un von siene Oabeit foadich moaken. Gott haft mie jeschekjt. Jie kjanen de Saj, 4 Moonat tweschen Plaunten un Arnten. Oba ekj saj junt de Woarheit. Wakt opp un kjikjt junt rom, wäajen de Stoppen sent nu aul rief fa de Arnt. Dee, waut de Arnt nenbrinjen deit, dee kjricht een feinen Loon. Un de Frucht von de Arnt sent aul dee, waut toom eewjen Läwen nenjebrocht woaren. Waut fa eene Freid licht doa reed fa de beid äwareen, fa dee, waut doa plaunten un dee, waut doa arnten. Jie kjanen de Saj, eena plaunt, de aundra arnt. Un daut es Woarheit. Oba ekj hab junt jeschekjt toom arnten, wua jie nich jeseit han. Aundre han aul de Oabeit jedonen, oba nu kjenn jie gonen un de Arnt enbrinjen. Wäa es daut jratste em Himmelrikj? Kjikj, doa es hee. Hee sajcht, daut hee de Messias es. Bitte. Hee sajcht mie aules, waut ekj jemols jedonen hab. Ons Meista es meed. Lot am doch. Wäa es daut jratste em Himmelrikj? Ekj saj junt de Woarheit. Buta junt omkjieren von june Sind un soo woaren aus een kjlienet Kjint, dan woa jie nich daut Himmelrikj seenen. Aulsoo, wäa emma von junt sikj soo deemootjen deit aus dit kjliene Kjint, dee es daut jratste em Himmelrikj. Wäa emma eent von dise Kjliene oppnemt, om mientwäajen, dee nemt mie opp. Oba wäa emma eent von dise Kjliene, dee mie vetruen deit, veuasoaken deit to sindjen, fa dän wia daut bäta, daut rom dän sien Jnekj wudd een Strank jebungen woaren un am wudd em deepsten Mäa nenjeschmäten woaren toom Vedrinkjen. Waut fa eene Trua licht doa fa de Welt, wäajen dee de Menschen veuasoaken deit to sindjen. En dise Welt kjenn wie vesäkjen nich ut däm Stich gonen. Oba waut fa eene Trua licht doa fa de Persoon, waut de aundre vesieekjen deit. Wan diene Haunt ooda dien Foot die veuasoakt to sindjen, dan schnied dee auf un schmiet dee wajch. Wäajen daut es bäta, em eewjen Läwen nenn to gonen met bloos eene Haunt ooda een Foot, aus em eewjen Fia nenjeschmäten to woaren met beid Henj un beid Feet. Ooda wan dien Uag die veuasoakt to sindjen, dan spekj daut ut un schmiet daut wajch. Wäajen daut es bäta, em eewjen Läwen nenn to gonen met bloos een Uag, aus em eewjen Fia nenjeschmäten to woaren met beid Uagen. Pausst opp, daut jie nich eent von dise Kjliene veachten doonen. Ekj saj junt de Woarheit. De Enjel em Himmel sent emma en mien himlischa Voda siene Jäajenwoat. Nä, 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 nä. Ekj haud nich soo Angst aus waut nu leet. Daut wia mie bloos aulahaunt passieet. Un doano kjrieech ekj waut Wota en miene Uagen, dee Wellen, dee krachten no mie rom. Daut es waut du wurscht jleichen, daut wie soo jleewen, nich soo? Du hast die Mama doaropp jestalt. Jo, jiedet Mol waut du vesochst, daut Nat auleen auntotoakjen, dan jo, kaum Buta dan fault. Jie kjennen jleewen waut jie wellen. Ekj weens froag nich miene Mama een goodet Wuat fa mie aun to lajen biem Meista. Du weetst sea goot, daut et nich soo es, aus daut passieet. Petrus, Jakobus, Johanes, miene Frind. Kjikjt. Meista, wuarom wia dis Maun blint jebuaren? Ekj kaun nich seenen, daut es aula diesta. Wacht, es daut Bloot? Wuarom deist du dit to mie? Bitte, moak mie nich to Schaunden. Go un wausch die en dän Puddel von Siloam. Liera, wia hee soo jebuaren wäajen siene ieejne Sind? Ooda wia daut wäajen siene Elren äare Sind? Daut wia nich wäajen siene Sind, uk nich wäajen siene Elren äare Sind. Mien Har! Dise Dinja passieeden en am sien Läwen, soo daut Gott wudd veharlicht woaren derch am un daut Gott siene Woakjen wudden gonen en am to seenen. Lucius, du best jesäajent. Ekj well de Diestanis omdreien no Licht. Go un vetal. Ekj wia blint, nu kaun ekj seenen. Dee lach krakjt no dän Maun, dee doa soo em Pracha. Jo, ekj sie dän Maun. Woo worden diene Uagen dan opjemoakt? De Maun, dee säd Jesus nand, rieed waut Bloot un deed daut aun miene Uagen opp. Hee säd, ekj sull mie gonen en Siloam wauschen, un ekj jinkj un wosch mie, dan kaun ekj seenen. Wua es dis Maun? Ekj kaun junt daut nich sajen. Komm, wie motten die no de Farisäa brinjen, daut dee seenen un jleewen. Nä, wacht. Kjenn jie dis Maun seenen? Hee wia blint un nu haft Jesus am frie jesat. Hee kaun seenen. Gott saul de Ea kjrieen fa dit. Wie weeten daut. Dis Maun Jesus, hee es een Sinda. Oppfaulent. Hee haft daut wada jedonen. Hannas, du motst secha nich jleewen, daut Jesus bloos een jeweenelja Maun es. Ekj meen, kjikj bloos no dit un see. Dis Maun, dis Jesus es een Sinda. Oba woo kaun een Sinda soon grootet Wunda doonen? Dis Maun es nich von Gott. Hee helt nich dän Sabat. Waut es diene Meenunk äwa dis Maun, waut die heeld? Ekj jleew, hee mott een Profeet sennen. Waut deed hee? Woo heeld hee die? Kjikj, ekj hab junt daut aul eemol jesajcht. Hab jie goanich jehorcht? Wuarom well jie daut wada hieren? Well jie uk een von siene Jinja woaren? Du best sien Jinja. Wie sent Moses siene Jinja. Un ekj weet, daut Gott räd to Moses. Oba ekj weet nich mea, von wua dis Jesus kjemt. Daut es oba framd, daut du soont sajchst. Hee haft miene Uagen jeheelt. Un du weetst nich mol, von wua hee kjemt. Ekj weet, Gott horcht nich no Sinda. Oba hee es reed, om dee to horchen, dee aun am jleewen un sienen Wellen doonen. Gaunz von dan aus de Welt aunfunk, haft noch niemols wäa kunt de Uagen opmoaken, wäa blint jebuaren wia. Wan dis Maun nich von Gott wia, wudd hee daut nich han doonen kjennen. Du wieescht aus een gaunza Sinda jebuaren. Un daut es, wuarom du blint wieescht. Wäa best du, waut du jleefst, du kaust ons waut lieren? Vebaunt, du hast niemols mea Frieheit, no de Judenschool to komen. Du jinkst un vetalst. Hia opp de Welt, wua jie väl Trurichkjeiten, Weedoag un Vesieekjungen haben. Jleefst du aun dän Menschensän? Ekj well aun am jleewen, oba wäa es hee? Du hast am jeseenen, un hee vetalt met die. Jo, Har, ekj jleew. Ekj sie to de Welt jekomen aus Rechta, om de Blinje seenen to moaken, un dee, waut jleewen, daut see seenen kjennen, wiesen, daut see blint sent. Sajchst du, daut wie blint sent? Wan jie nich blint wieren, dan wia jie nich schuldich. Oba nu bliew jie schuldich, wan jie jleewen, daut jie seenen kjennen. Liera. Kjeep wie ons daut fa hia, ooda wua wie noch beloten? Kaust du jleewen, daut hia äwa 1 Million Menschen komen fa dise dree Doag? Oh, oba jo, ekj kaun. Genau, wan hia soo leicht om schachten, wan de Menschen een Schreftbieekj metnämen wellen. Woo saj ekj daut nich aule Doag? Dee motten doa jo oppmoaken. Oh, daut. De Schreft sajcht, mien Tempel saul een Jebädshus heeten. Wacht mol. Mien Tempel woat een Jebädshus heeten. Oba jie haben daut eene Reibaheil jemoakt. Dit es mien Voda sien Hus. Dit es mien Voda sien Hus. Rut met junt. Mien Voda well jun Kossenopfa nich. Hee well jun Bollesbloot nich. Waut hee well, es junt. Wies june Leew fa dän Voda. Bliew wajch. Jesus. Okay, Breeda, daut es Tiet toom fajchten. Daut es Tiet. Daut es nich waut Jesus well. Dit es wua Jesus Gott sien Rikj nenbrinjt. Well wie met am toop fajchten? Waut? Dan met am toop stoawen? Soo lang nich. Hee well nich, daut wie fajchten. Nich soo aus dit. Wäa haft dit jedonen? Wäa haft dit jedonen? Du? Du woagst die Gott sien Tempel to veronnieren? Nu es hia Rum fa de Kranke un de Oame. Waut? Rut hia! Wua sent de Tempelwajchta? Petrus, Petrus. Rant dän hia aun! Jriep an! Holt dän faust! Heilja Kajafas, ekj kaun die vesechren, wie woaren met disen Maun schaufen, waut dit jedonen haft. Waut sajchst du, Hannes? Bloos een Maun haft dit aula jedonen? Wie proowen am to jriepen, Priesta. Oba wie haben am un siene galiläische Häad mank de Menschen veloaren. Oba hia sent een poa Mana, waut met am toop wieren. Ekj hab nuscht met dise Oprua to doonen. Daut kaun ekj junt vesechren. Een Fesch ut däm Wota. Jie galiläische Menschen, jie haben een jewesset Jeroch aun junt. Wie sent nich aula von Galiläa, Priesta. Oh nä? Waut es dien Nomen? Judas. Judas Iskariot. Ekj sie een Haundelsmaun, dän daut goot jelongen haft met de Haundels. Krakjt hia hab ekj jehaundelt. Judas, saj de jerinje Nachtschmietasch, daut hia sent kjeene Fesch fa an, toom en äa Oprua nentrakjen. Een ladjet Mäa. Waut sajchst du? Daut soo wie jerinje Nachtschmieta een ladjet Mäa nanen. Waut es dien Nomen? Petrus. Petrus? Jo. Ekj woa jun Liera enstoppen loten fa waut hee hia jedonen haft. Sajcht am, daut wie woaren oppaussen no am. Un hee saul niemols wada en Gott sien Hus nenkomen. Un bloos noch een Rot, Fescha. Go trigj no dien Boot un velot dise Jesellschoft. Relijoon haft kjeene Städ fa soonen aus die. Wan dit es, waut diene Relijoon es, dan hab ekj kjeene Städ fa soon Stoff. Petrus. Judas. Een weisa Haundelsmaun weet, wanea daut Tiet es, sien Velust to schnieden. Nikodemus, wuarom best du vondoag soo stell? Soo väl Joaren tweschen dise Wäajen. Ekj hab daut Jesaz Dach un Nacht studieet. Mien Läwen wia utjeplont un mien Stich wia kloa. Kjeen Twiewel un kjeene Angst wia mien Stich. Oba ekj kunn nich jleewen, waut ekj jeseenen hab. Woo kunn dis Bua een Blinja seenen moaken? Es dit de vesproakne Kjennich? Jesus. Nikodemus. Kjeena kaun doonen, waut du jedonen hast, buta Gott es met am. Ekj doo, waut de Voda mie nu froagen deit. Krakjt soo aus daut em Himmel jedonen woat. Dän Voda, oba du best bloos een Descha sien Sän von Nazaret, nich soo? Nich krakjt. Waut west du, Nikodemus? Ekj well Himmel seenen. Un du kaust uk. Oba ieescht motst du wadajebuaren woaren. Wadajebuaren woaren? Oba woo kaun een utjewossna Maun soo aus ekj wadajebuaren woaren? Kaust du daut hieren? Du kaust hieren, woo de Wint derch de Bläda ruschelt. Oba du kaust nich seenen, von wua dee kjemt ooda wua dee hanjeit. Krakjt soo es daut met Gott sien Jeist. Von Menschen woat bloos menschlichet Läwen jebuaren, oba von Gott sien Jeist woat jeistlichet Läwen jebuaren. Von Fleesch best du jebuaren worden, Nikodemus, oba toom Himmel seenen motst du wadajebuaren woaren em Jeist. Dan halp mie to vestonen. Gott leeft de Welt, Nikodemus. Hee well siene Kjinja trigj. Aule Kjinja. Uk dee, dee nich daut Jesaz jehuarsom sent? Gott es heilich. Gott vedaumt Sind. Du best rajcht. Oba daut es wuarom doa mott een Opfa jeschekjt woaren, waut woat eemol un fa emma fa aule Menschen äare Sind stoawen. Oba doa es kjeen Passalamm, waut de Menschen äare Sind kaun eemol un fa emma bedakjen. Soon Opfa wudd motten vollkomen sennen. Soo aus Gott selfst. Soo aus Gott selfst. Dise häakunftje Kultua, dee jeft mie nich mea Fräd. Woo kaun ekj hia bliewen? Woo kaun ekj veloten? Es dit Woarheit, waut ekj jeseenen hab? Es dit de vespräakjna Kjennich? Rajcht de Wint un de Walen jehorchen am. Vejäajen Nacht befool hee een Storm, daut hee opphieren sull, un dee deed. Wäa krakjt es hee? Kjikj, ekj weet nich. Oba de Farisäa, dee nanen am een Jesazbräakja. Weetst, ekj jleew, wie kjennen onse Jesechta kjeenmol wada seenen loten. Wuasoo nich? Hee es een Wundawirkja, een Liera, een Heela, een Profeet, een Erleesa. Un hee es... Wacka. Meista, woo väl hieed jie von waut wie vetalen? Ekj hieed jie vetalen von dän eldren Brooda. Waut meenst? Weet jie noch de Jeschicht, waut ekj junt vetald, von dän rikjen Maun un sien Sän, waut wajchrand, oba dan trigj no Hus kjeem? Jo. Ekj hab junt niemols vetalt von dän eldren Brooda un woo hee sikj oppstald. Enne Städ daut hee sikj freid, daut sien jinjra Brooda trigjjekomen wia, wia hee betta jäajen sien Voda un aufjenstich jäajen sien jinjra Brooda, wäajen hee wull daut nich aunnämen, daut eena, dee soo sindlich jieda Räajel jebroaken haud, wia tus wada oppjenomen worden un doano met een Fast. De Farisäa? Wan du Uagen hast toom seenen, Johanes, dan lot dee seenen. De Farisäa stalen sikj opp aus de eldra Brooda. De Sän, dee waut jäajenaun wia, dee kjrieech daut Vadakalf. Du meenst to sajen, de aulmajchtja Gott bewelkomt irjent een Sinda trigj, endoont waut hee jedonen haft? Hee deit mea aus daut, Judas. Hee jeit daut hinjaraun. Hee es een Schopshoad, waut well mol sennen 100 Schop haud. Un wan een Schop woat wajchrannen, hee woat daut hinjaraun rannen, daut sieekjen, met rajcht em Diestren. Wan hee daut eemol funk, woat hee daut raden, daut omfoten, un daut dän gaunzen Wajch trigj no Hus mootich trigjbrinjen. Un wan hee eemol tus wia, haud hee siene Nobasch un siene Frind toopjekjräajen un säd: "Komt un freit junt met mie met, wäajen ekj hab daut eene jefungen, waut veloaren wia." Krakjt soo es de mea Freid em Himmel äwa een veloarna Sinda, waut sikj omkjieet un trigj no Gott kjemt, aus äwa 99 aundre, waut daut nich om de Omkjierunk fält. Wua krakjt go wie nu han? Gadarena. Gadarena? Nä, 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 nä. Daut es de orrajchte Sied Galiläa fa de Juden. Petrus, daut es doa voll Schwien un Heiden. Daut es wua de Meista sajcht, daut wie hangonen, un doawäajen go wie nu. Sent doa Jräwa? Woo? Schwien, Heiden un de Doodje? Na goot, dan woa wie dan fuaz aul Moses siene Jesazen bräakjen. Waut doo wie hia? De 99 veloten, om daut eene raden. Om daut eene raden? Jo. Nä, nä. Hee leit ons äwa Mäa, derch een Storm, waut ons meist ombrinjt, toom een Domkopp en Kjäden hoolen? Hia sell wie nich sennen. Hast du vejäten? Waut vejäten? Aus du doa eena wieescht, hee veleet de 99, aus du doa eena wieescht, hee veleet de 99, aus ekj eena wia. Nu es dis Maun de eena. Na goot, ekj erkjan daut. Oba wanea es daut nich mea wieet, fa waut wie opp Spell saten doafäa? Nich mea wieet, fa waut wie opp Spell saten doafäa? Du weetst nich, von waut du rätst. De Fru biem Borm. De kjliena Maun, waut sikj opp een Boom vestuak. De Loma, dän see derch een Dak nenn leeten. De Fru opp de Gauss, waut doa blad. De Leprakranka, de doofa Maun, de Blinja, de Kranke, de Jebräakne, hee kjand an biem Nomen. Dorian, komm no mie. Ekj weet Dusende, un wie sent väle aun am. Daut sent Läajes. Daut es nich, wäa du best. Waut sien Sän? Nich ons Patron. Du best Dorian, Gott sien Kjint, un hee leeft die. Nä, nä, wie brucken die. Wan du ons utdriewen west, dan schekj ons enne Häad Schwien nenn. Irjentwua bie de ladje Städ. Dorian. Sie frie. Dorian. Rada. Du best frie. Erleesa, Heela, wua jeist du han? Bitte, lot mie metkomen. Nä, Dorian, bliew hia. Un saj de Menschen, waut de Har fa die jedonen haft. Ekj woa. Ekj leew die, Dorian. Go un vetal. Dankscheen. Har, daut es nich secha. Wie sent tiedich bie Jerusalem un de Farisäa, dee sieekjen no irjent eene Uträd, die faust to nämen. Ons Frint Lazarus es enjeschlopen. Ekj go am oppwakjen. Jo, oba Har, wan hee beschlapt, woo soo? Lazarus es doot, Judas. Nä, Har, doch nich Lazarus. Du wurscht am waut doonen. Un junt sullen froagen, wiels ekj hia nich wia. Soo daut kaun jun Gloowen wausen. Go rom dän Meista, pauss opp nu. Petrus, daut es Martha, lot äa doa. Mien Har, mien Har, ekj kaun nich doonen. Ekj wist, daut hee krank wia. Oba hee horcht nich, aus ekj säd, daut hee räden sull. Hee schekjt mie no Reich. Wan hee wia hia, jemaunt wia hee nich jestorwen. Martha. Ekj sie de Oppstonunk un daut Läwen. Jleefst du dit? Jo, Herr. Kuss Maria. See es tus un deep Trua. See kaun nich vestonen, waut du nich hast jewäsen. Go un saj, see saul häakomen. Jo. Johanes, de Farisäa, soo aus Goaßodlasch, dee woaren han jewist, daut wie kjeemen. Jesus, du nemst die Tiet toom Sinda un Heiden un Misa heelen. Un diene Frind? Heichla. Jie sent soo aus wittjewoschne Gräwa. Von buten haft jie Schmock, oba von bennen sent jie doot. Von buten haft jie soo jerajcht, oba von bennen sent jie voll Jiets, Krauft un Kontroll. Un wäa jleefst du to sennen, Makarena? Mien Herr, mien Herr, wuarom kjemst du nich? Wuarom kjemst du nich? Jo, Jesus. Wua wieescht du, wiels de Sestren wäm schekjten, die to holen? Nu sie ekj hia. Wua hab jie am hanjelajcht? Herr, komm, kjikj. Hee heelt Blinja. Wudd hee nich han kunt Lazarus, sienen eejnen Frint, heelen von stoawen? Waut sajcht hee? Hee bät to sienen Voda, dän Diewel aunmol. Jo, Liera, räd luda, daut wie aula kjennen hieren, waut du to sajen hast. Rot dän Steen to Sied. Waut? Daut es jäajen Jesaz. Rot dän Steen to Sied. Woo kaust du Lazarus soo to Schaund brinjen? Nä, nä, hee es aul wieda doot. Nä. Herr, dit jeit too wiet. Waut hee denkjt, daut es nich von Lazarus vehandelt. Martha, säd ekj die nich, ekj sie de Oppstonunk un daut Läwen? Johanes, du hieescht am. Lot wie daut doonen. Voda, ekj dank die, daut du mie hieren deist. Ekj weet, du hieescht mie emma. Oba dit bäd ekj, soo daut aul dee, waut hia venoawen sent, jleewen woaren, daut du dee best, waut mie jeschekjt haft. Ekj sie de Oppstonunk un daut Läwen. Gotteslastera! Lazarus, sto opp. Menschen, kjenn jie daut nich seenen? Hee schmekjt mie aun. Un daut, waut de Sach kjemt vom Himmel, daut es doch nich soo, wie Uaren haben to seenen un Uaren haben to hieren. Jesus. Ekj hia ne Stemm. Jesus haft Lazarus vom Doot oppjewakjt. Halleluja! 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 Dit veendat aules. Ekj weet nich, woo jie Frues daut emma doonen. Jie haben emma soo väl äwrich fa june Jast. Du sust mol seenen, wan du nich hia best. Lazarus, wie schaufen ons meist krakjt doot. Räden von schaufen. Maria, wie motten noch foadich moaken, daut es daut waut to sajen. Kaust du mie halpen? Wie haben soo väl Äten jemoakt, wie woaren aula een Poat kjrieen. Kaust du komen daut holen? Jesus, woascht du miene Sesta denkjen halpen, nich emma soo sea to schaufen? Ekj well bloos secha moaken, daut Jesus nich vehungren woat. Daut es aules. Martha, weet nich, woo ekj die daut sajen saul, oba ekj jleich die nich. Un ekj jleew daut. Petrus, waut fa Broot hee. Johanes, hast du kjeene Scham? Nich werkjlich, ekj. Johanes. Johanes. Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Moltiet, dee du ons jejäft hast. Wie danken die fa de grootoatje Wunda, waut onsen Frint Lazarus toom Läwen jebrocht haft. Amen. Lazarus, du woascht motten oppaussen. De Farisäa un jüdische Leida, dee fangen aun, jäajen aun to woaren met waut ekj jedonen hab. Dee woaren die proowen doot to moaken. Du woascht motten oppaussen. Soo, eemol stoawen wia nich jenuach? Oba wie weeten aula, waut woat passieren, nich? Dee, waut daut sajen, daut Lazarus von doot oppwuak, woaren äa relijeeset Denkjen wajchsaten un woaren äa Gloowen opp Jesus saten. Dusende woaren jleewen, daut du de Messias best. Maria, waut deist du? Daut Parfüm haud kunt vekauft woaren un daut Jelt aun de Oame jejäft. Daut es een Joa Oabeitsloon wieet. Un du hast daut vekwast. Du denkjst emma bloos aun diene ieejne Fupp. Jesus, mie wundat daut, daut een Maun soo aus du sikj waut Tiet vesiemt met eene Fru staut. Wäa best du, toom mie kritisieren? See haft mie waut Scheenet jedonen, daut see dit scheene Dinkj to mie jedonen haft. Daut sull soo, daut dit Parfüm sull jehoolen woaren fa mien Bejrafnis. Jo, oba Har, hast du ons nich jelieet, de Oame to achten? Judas, de Oame woa jie emma bie junt han, oba mie woa jie nich. Woo sell wie dien Rikj buen, wan du nich rom best? Judas, mie fält Loft. Judas, wacht! Judas! Dree lange Joa opp stoffje Wäaj, dis Maun siene Jeschichten vetruen. De ieeschte woaren daut latste sennen un de latste daut ieeschte. Aules, waut wie toom oppwiesen han, sent stoffje Feet un ladje Jelttauschen. Hee nant ons siene Breeda un hee nant ons siene Frind. Oba ons fält mea. Ons fält een Christus, waut een Rikj buen woat, waut met Krauft rejieren woat. Hee schmitt daut aula wajch, no de Miserje un de Oame. Woo kaust du daut sajen, no aule, waut wie jeseenen un jelieet han von am? Es dit aules, waut wie kjrieen von Gott siene Jinja sennen? Wie han ons loten aunschmäaren, Johanes. Wuarom kaun bloos ekj daut seenen? Saj mie een Dinkj, hast du jemols aun am jejleeft? Hoolt june Troost em Himmel. Von nu aun schauf ekj fa mie selfst. Ekj woa mie de Tiet nu nämen. Onkluake Schop, dee fält aun een Liera, dee jleewen soo blint. Ekj kaun nich vestonen, woo. De Tiet es hia un de Stund es lot. Hee säd daut selfst. Ekj wudd froagen, daut jie aula oppstonen. Wie woaren een kjlien bät eene stelle Tiet nämen, bloos met stell bliewen, krakjt wua jie sent. Un bloos ons selfst froagen noch eemol, wäa es dis Jesus? Kaun et soo sennen, un jleefst du en dien Hoat, daut de Jesus, waut wie jeseenen haben, met waut hee aufspält, es et deselwja, waut hee vondoag es, waut hee dan wia, es et fa die deselwja? Un ekj wudd bloos jleichen, daut wie ons wudden dee Froag eemol met stalen. Jleew ekj werkjlich, hee es noch emma dee, waut hee dan wia? Because wie gonen vondoag dän Dach, go wie derch Dinja derch, derch Trubbels derch, waut ons sea perseenlich sent. Veleicht es et Divorce, veleicht es et Krankheit, veleicht es et financial, met Jelt, Dinja, waut schwoa dreien, veleicht wäa em Hus krank, waut emma daut es, un wie wundren, kaun Jesus mie heelen? Kaun hee de Wunden heelen von wua ekj derch sie? Ooda kaun hee mien Brooda, miene Sesta, mien Voda, ooda miene Mama, ooda miene Frintschoft, kaun hee noch emol heelen? Un soo, daut es eene Froag, waut wie ons wellen froagen. Un jieda eena kaun sikj daut perseenlich froagen. Es hee noch emol deselwja, waut dan wia un vondoag un to mie perseenlich? De Prayer Team, dee es hia väaren reed, see woaren hia sennen, daut see kjennen fa junt bäden. Ekj wudd nich jleichen, daut hia wäa rutjeit un sajcht, wan dit werkjlich soo es, wan dit Jesus es, am kaun ekj uk mien Läwen vetruen. Wan dit es, waut Jesus deit un jedonen haft, dan wudd ekj jleichen, daut wäa wudd met mie toop bäden, because dan well ekj mien Läwen gaunz hanjäwen. Wan daut du best vondoag, dan well wie Tiet jäwen fa daut, daut du kaust no väaren komen. Un waut emma daut es en dien Läwen, waut emma daut du derch hast, waut emma daut real es fa die en dien Hus, komm bloos no väaren, see sent hia reed, met die toop disen Staup to nämen, met die toop to bäden. Un daut du kaust bloos kloa moaken, wäa es dis Jesus fa die. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, waut wie kjennen seenen, wan daut woat utjespält. Un jeff ons eene Tiet, wua wie veleicht lachen ooda hielen un denkjen aun, woo real daut es jewast, aus du opp dise Ieed wieescht. Oba wie weeten uk, daut du best real, du best real to ons. Wie kjennen die feelen, wie kjennen diene Jäajenwoat feelen. Un ekj froag bloos, Heilja Jeist, woascht du en jieda eena trakjen, waut hia es, waut online ons kjikjen deit, daut see äa Läwen woaren hanjäwen, sajen, wan dit es, wäa Jesus es, dan kaun ekj mien Läwen uk vetruen aun am. Dankscheen, Jesus, fa soo goot sennen to ons. Dankscheen fa diene Leew un diene Jnod to ons. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Opp jun Wajch rut aun jieda Sied von de Däa, doa sent de Doosen, wua jie jäwen kjennen. Un wan doa somebody es, waut wudd jleichen no väaren to komen, see sent hia reed fa junt. Gott sien Säajen met junt.